Fiar tutoriál kona-ba oinsá dezenvolve aplikasaun Translate iha Office Excel. Oke, kolega sira. Iha ne'e ha'u dezenvolve ona aplikasaun Translate Tetun ba Inglés iha Office Excel. Kolega sira bele haree, no kolega sira bele download iha link ha'u sei tau iha channel YouTube ida-ne'e. Depois, kolega sira bele dezenvolve tuir imi-nia komprensaun di'ak. Kolega sira, database ne'ebé mak ita dezenvolve tama ona iha sistema ou aplikasaun ida-ne'e maka ne'e Tetun ho Inglés, Inggris. Kolega sira bele lee leten ne'e, aplikasaun Translate ne'e seidauk kompletu ho ninia vokabuláriu. Bele aumenta tuir kolega sira komprende. Hodi aprende lian Tetun no Inglés. Objetivu, kolega sira bele dezenvolve di'ak liu aplikasaun ne'e. Aplikasaun ne'e sei halo translate ba Tetun ba Inglés. Ezemplu, ita hakerek domin. Rezultadu mak ne'e, love. Domin. Entaun, ne'e funsaun katak iha database entre Tetun ho Inglés liafuan ne'e iha. Se karik ita hakerek liafuan ne'e mak la iha database, entaun nia sei labele halo translate. Ezemplu, ha'u hakerek liafuan ne'e mak la iha database. Lagosta. Ezemplu. Ne'e iha database la iha. Dala ida tan, liafuan ne'e iha database la iha. Nia sei labele halo translate. Ne'ebé kolega sira bele dezenvolve di'ak liután aplikasaun. Depois ha'u hakarak fó-hatene ba kolega sira, aplikasaun ne'e sei labele translate kalimat ne'ebé mak naruk. Ezemplu, ha'u gosta ó, ne'e nia labele translate. Ha'u gosta ó. Ne'e labele halo translate tanba iha database la iha. Doben, liafuan ida de'it. Bele halo translate tanba iha database. Ne'ebé kolega sira download aplikasaun ne'e, bele dezenvolve iha database mak ne'e. Kolega sira bele dezenvolve di'ak liután database. No mós kolega sira bele koko pratika iha imi-nia komputadór no laptop, i bele share tutan ba alin sira, no mós primu ka oan sira ne'ebé mak agora daudaun hala'o estudu iha nivel pré-sekundáriu no sekundáriu, i bele share ba sira, atu nune'e sira bele utiliza sistema ne'e rasik, sira bele aprende lian Tetun no Inglés. No mós ba ita sira ne'ebé mak sai servisu ona, bele utiliza aplikasaun ne'e, ita bele dezenvolve liu aplikasaun ne'e sai ba kalimat ida ne'ebé mak fasil mai ita atu hanorin ita aprende ko'alia lian Inglés. Ne'e hanesan ha'u halo de'it ezemplu, ou aplikasaun ne'e simples hela, kolega sira bele dezenvolve di'ak liután, ha'u fiar katak kolega sira bele, no ha'u husu ba kolega sira, bainhira dezenvolve aplikasi ne'e, maibé keta haluha temi ha'u-nia naran, tanba ha'u mak inísiu. Depois kolega sira bele dezenvolve, karik ema ruma husu bele temi ha'u-nia naran. Entaun, ba iha aplikasaun ne'e, kolega sira bele haree tutoriál iha ha'u-nia link ne'e, depois download, akompaña, ha'u rona ha'u-nia esplikasaun ne'e, kolega sira bele dezenvolve di'ak liután. Iha aplikasaun ne'e, ita só hatama de'it mak database, depois kolega sira bele troka ou bele hatama. Depois koko iha imi-nia komputadór. I bele dezenvolve di'ak liu tuir imi-nia komprende lian Tetun no Inglés. Tuir ha'u-nia komprende, mak ne'e ha'u hatama vokabuláriu ne'ebé mak uitoan tebes, kolega sira bele aumenta. Ha'u halo, ita ohin koko ona translate. Ita database ne'e mak la iha, nia labele translate. Ezemplu, ita translate dala ida tan ne'e, tanba. Ne'e tanba database iha. Ne'ebé kolega sira bele dezenvolve aplikasi ne'e, aplikasi ne'e uza Excel. I kolega sira, ohin loron teknolojia mais dezenvolvidu tebes, i iha aplikasaun translate iha Google Play Store barak demais. Maibé iha Tetun ho Inglés sei menus. Entaun ita presiza dezenvolve ita-nia lian Tetun ho Inglés. Ita presiza dezenvolve di'ak liu ita-nia lian Tetun. Atu nune'e ita bele hapar ko'alia Inglés ho Tetun ne'e di'ak liu ba iha futuru. Liuliu Tetun. Ida-ne'e mak ha'u-nia aplikasaun ne'ebé ha'u dezenvolve rasik. Ida-ne'e offline, kolega sira, Excel, la online. Ne'ebé ita bele fó ba ita-nia oan sira, primu sira, ou sobriñu, alin sira bele utiliza sistema ne'e. Ha'u esplika to'o ba iha ne'e de'it, agora kolega sira bele rona no download, dezenvolve di'ak liután. Karik iha difikuldade no iha perguntas ou iha sujestaun ruma, bele hato'o iha link komentáriu channel YouTube nian. Atu nune'e ita hotu bele dezenvolve hamutuk di'ak liután sistema ida-ne'e. Sistema ne'e ita rasik mak dezenvolve, ita timoroan nia produtu. Oke. Ha'u esplika to'o ba iha ne'e de'it, no keta haluha subscribe channel ida-ne'e, atu nune'e ha'u nafatin kreativu, share tutorial no esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha. Mak ne'e de'it, ha'u la haluha hato'o obrigadu.